Ma tihti peale näiteks ka näitustel palun inimestel, proovige neid pilte kuulata ja proovige seda muusikat näha. Ja laske lihtsalt korraks oma meeled vabaks ja te hakkate palju rohkem tundma. See on auhind selle eest, kui see õnnestub. Arvo muusika andis tegelikult selle mõtte, et sellest asjast saab minu jaoks midagi palju olulisemat kui lihtsalt kellegi tähtsa järgi käimine.